Juju bekkunore, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te hoda dongor, hoda dongor olode ekkan dangor sobdo, dangor phrase. Ami bar bar mane manjore hoda di, hoda rage no ole ogoda hei ba gel hei, duty-t golleyo ami mane hoda di, amar boss-ore promise guri, "He, iyan gurinei dibong." Ba ami bap ma unore hoda di, "He, ba hi ma, ami iyan ani dibong, tomare ami mono duk no dibong." Ba girlfriend-ore, boyfriend-ore hoi, "Ma, thik age, tomare hoda dongor, otok tarigot ami lak pabibong, bile mui tomare lom," sik gurinei ami hoda di. Te by chance hoda rage pale bek thik thak age, hoda jani rage no pale mane te ogoda hei. Te se topic-o sana hintu important, hoda dongor. Te eganot te hoda der, tara mane Dangu Priyadarshi Chakma aro Dangubi Sobisona Chakma. Te Sobisonare mui first time degongor. Te ei gano mui sangadik dol guri dol peyong, agedi hoyong, ei gano shooting olode Meghalayat. Te fun fact ekkan hoyong, Noniye Noniye aro ei ganno, hi hoide, Hoda Dongor, ibe dunubo ek songe shooting oyede sekkene. Gelle bar ikko video-t mui ekkena describe gocchonge olode Dangu Nipen Chakma, Hengorongor je actor bo, sibe olode Dangu Entoro dokke dokke peyong mane, tumi ekkena mele siyo. Te iyot o similarly mui silunge Dangubi Sobisona Chakma, tare hi ekka ekka okte okte hoi ekkan scene-ot mui Dangubi Mangali Chakma sanye mane dekkong. Te jai hok mane se hoito mo sokkun ekkana harap oyon, hintu mane tumi siyo, tomattun hobar janibar sang through comment-ot ekka hoyo. Sikkun mane tara hi okte okte scene-ot dekke Dangubi nole Mangali dokke nole at least ta bon nahi mane sikke feel oi mane. Ano Dangu Hiramoy Chakma aro Dangubi Pinky Chakma biyon jikuri starting an suru oi mane. Ei tumi suni so. Hoda dongor, mane, mui more 1 lakh tenga dileyo mane mui sikkuri goda thani nuarim ki nuarim. Te jar jiyan mane, Bhogobane jare jiyan mane quality de de ai. Ei scene-an sode tumi mane biguno phuli rong mane. Hi mane silunot sikkurine mane painting elo hinitte mane tara sikke dress pinjon, na tara sikke dress pinjon aro se jagan piyon noi. Na hi coincidence? Iyan hintu ekdom puro hobar nei mane, mor bari gom lage ei scene-an tumi sode. Te ganno mui bari dol peyong, te je nahi tumi no sao, sale tumi sei pariba oi, ei video bo description-ot mui tara video bo link-an mui di dim. Ar jani je nahi siye oi, tumi jo aro ekbar siyo goi, revisit goro goi, gom jinissan bar bar sade hono osubida noi, jemen oxygen sangadik important, ami din mane, dine rede gume, gum jedong sar, je gottong sar, ami mane, iye hoide oxygen loi pei. Similarly mane ei ganno dol pele mane tumi aro jo sogoi, ar no sode jani oi, hamakkai aro ekbar hamakkai siyogoi tumi. Te ei ganno mui rating dim, 4.5 rating dim, because of beautiful scenery, because of beautiful acting, and because of beautiful and melodious romantic song. Thik age, sonte mui 4.5 star dim. Jani no dim sale tumi reason mare dona, hitte no dim mui mane. Ekkena ori 0.5 mo habi donge, gano gocchara ekkena hikki ke piyong mane, ekka up down piyong mane, music an iye ode, recording ode ekka iye oye parapang, sonotte mui 0.5 habi donge, nole mui aro point dilogun. Te jai hok, aja gorong tumi ei video bo gom piyo, jani hamakkai gom piyo de oi, sale ekkena like, comment aro share guri do. Ar jodi tumi first time iccho de oi channel-ot, sale ole ekka subscribe guri do. Karon mui ani donge tomaidu nuo nuo ganor photo tang guri donge, hon ganno hon channel-ot ebo. Plus mui mane music video jun already release oyon, sigun mui mane review gorong, mor feedback dong mane mui hikke pilung ganun. Tar poredi mui amar Chakma artist ba Tibire artist jun jun mui sujug pang, tarar biography ka toma mujungot mui ani thong. Te iyot dega gelo de mo channel-ot 81% mane mo video-un san, hintu subscribe no goron. Bana whereas 18%, 18% mane subscribe jon. Te tomare mor onurod, please tumi jani ei video sotte ekka subscribe guri do. Tomatte hole hissu no obo, hintu motte bahut help obo. Te ju ju bekkunore aro ekbar, aja gorong tumi gome theba, lak pabong next video bot. Till then, bye bye, take care.